Kadang yo ampun lah sanak nah. Diagiah tahu tu ah, ditegur tu ah. Nah, nyo kecek awak ikuik campur urusannyo, urus diri surang katonyo kan. Masya Allah, nyo kecek awak cari pansos, nyo kecek awak sok suci. Ya, nauzubillah. Ado yang bagai badalih baso iko nyo hiburan je. Ha, iko cuma hiburan, cuma candaan je. Ha, iko cuma hanyo di medsos sajo, di nyata ndak seperti iko doh, cek. Mangko jan diurus di urang, alun tahu di urang tu model ado. Eh, ya Allah. Ah, banyak gaya, banyak alasan, eh. Masalahnyo di situ, masalahnyo sanak. Sanak tu di media sosial mambuek satu konten yang manuruik sanak candaan. Itu masalah, sementara konten sanak tu, video sanak tu, sanak live tasebar di seluruh penjuru ko. Itu masalahnyo. Dan sanak mamakai bahaso Minang, mangaku urang Minang. Bacaruik di media sosial, nyo caliak ka rakyat ramai di seluruh penjuru ko. Ha, kalau ndak angku pakai se bahaso angku surang lah, buek bahaso angku surang. Yang ndak mangarati samo urang Minang, yang urang lain indak tahu bahaso angku tu urang Minang. Ha, atau angku tingga lah di hutan tu ah. Buek kampuang surang, buek suku surang, buek kehidupan surang, buek bahaso surang, ya kan? Nah, jan mangaku urang Minang. Ha, penting yang angku post di media sosial tu ah, jan sampai urang yang mancaliak baso angku tu urang Minang. Karano urang Minang kan angku sajo deh. Angku tu. Ha, kok nak angku pakai bahaso yang angku buek surang, kok bahaso kambiang kek, kok bahaso angin, kok bahaso rumpuik, ya, pakailah. Ha, tanamlah dek angku. Ndak ado urang ka berang nah. Karano di Minang ko ndak angku surang neh. Ha, kami yang masih di Minang ko, yang keturunan Minang ko, asli urang Minang, dari nenek moyang kami ko, kami masih peduli samo generasi yang akan datang, masih peduli jo adaik, masih peduli samo nagari, masih peduli samo yang diwariskan oleh nenek moyang awak dulu. Darah Minang ko lengkap jo adaik istiadaiknyo. Ha? Jadi kami angku anggap sepele sajo gitu, anggap sarok sajo gitu yo. Mentang-mentang angku ditegur samo sanak angku, samo keluarga yo. Jadi angku kami yang ado ko, angku anggap apo? Angin lalu sajo gitu, yo. Ha? Angku anggap kami ko ndak ado gitu. Ha, itu masalahnyo.